Hnub no peb twb mus xyoob nyuj sib nraus na, hnub no cuaj hli xiab ob twb mus xyoob nyuj sib nraus. Los nag li los nag xwb lawv kuj yuav tso nyuj sib nraus no na. Neeg mas tuaj coob li coob, tsheb phav xwm pawg lug pem tej kev no xwb. Coob tiag tiag li na. Mus xauj lawv tso nrog puag nram lub tshav tshiab. No txoj kev no puag nram. Tsis tau teb sab khau no ntuj, cuab nplua them. Hauj yau, nuj ib pliag koj pab txheem kuv thiab na. Los nag npaum li no lawv kuj muaj siab tso nyuj sib nraus heev kawg. Hmoob Txhab Yoob xwb las. Tsab Lis. Txooj Lis. Txooj Lis. Txooj Lis. Tsis npam tshiab. Muaj siab tiag tiag na, los nag npaum li no kuj tseem tuaj xeeb nyuj sib nraus. Lawv nyuam qhuav luam. Ob hnub peb tuaj lawv nyuam qhuav nrau tau lawv tsis tau luam na, lawv muab caij tsheb loj tuaj luam rau. Chắc chắn. Ya. Ua ngoo ua ib lub ntawd, ib lub puag pem zoo ncaws kawg yom. Tam no neeg tuaj coob li coob lawm na. Caij khu twm tuaj nrau thiab. Khu twm no tuaj tom lub zos Roob Zoo tuaj. Zoo nkaus ib tug lawv cab tuaj nram no lawm, nram tom no na. Tam no tib neeg Hmoob tuaj coob zus coob zus na. Tom no pem ces xwm cuag tsi ntawd puag pem coob coob na, cov tuaj tseem tuaj hauv na. Cov tuaj tseem tuaj coob kawg kiag na. Saum no los kuj tseem tshuav ib pab thiab na. Hnub no tuaj xauj nyuj sib nraus na, tiam sis mas nom tswv lawv tsis pub tso na, muaj kab mob lawv tsis pub tso ces ntshe yuav mus tsev kom tag, Hmoob tuaj coob kawg nkaus li na. Coob li coob na. Cov no puag pem coob li coob npaj siab mus tsev, hnub no lawv tsis pub tso nyuj sib nraus na. Nom tswv lawv tsis pub tso nyuj sib nraus no, lawv muaj kab mob lawv tsis pub tso nyuj sib nraus no, Hmoob tuaj coob kawg nkaus na, tiam sis yog lawv tsis tso ces rov qab mus tsev kom tag xwb. Kom kuv los saib no, kuv saib cov muaj nyuj tag nrho. Ua ntsej lawg. Tso nyuj sib nraus, nom tswv tsis pub tso ces mus tsev. Tsis tso nyuj sib nraus, tib neeg Hmoob rov qab los tsev tag lawm, los coob tiag tiag li. Nom tswv lawv tsis pub tso nyuj sib nraus ces rov qab los tsev. Tseem tshuav cov coob nyob puag nrad na, los tsis tau tag na. Cuaj hlis xiab ob, lom zem kawg nkaus na tiam sis mas lawv tsis pub tso nyuj sib nraus thiab no ces tsis tshua lom zem lauj. Neeg mas coob li coob xwb na. Pais sai nyuj sib nraus li. Tuaj yog laus. Đi, đi, đi về đây, pais hoob. Tối lắm rồi, sáng nay chưa ăn sáng đâu. Mua tau điện tử không? Tau điện tử này.